Hello, hello, and welcome back to the channel. As most of you know, I'm Topher, and for those of you who don't know and just randomly decided to click on my video, welcome to the channel. I'm Topher. Thank you for stopping by. So we're here to do a reaction, and we're diving into The Sign. We're diving into episode 2. As of recording this, I just released episode 1 earlier today, and it seemed to be pretty well received. And you know, anytime you see something that's well received, that gets you even a little bit more excited to dive back into it. Also, you know, the science of it all. We're scientists on this channel. We love science. We embrace science. We want science rubbed all over our faces. So we're gonna just, you know, dive in and see what the things of the things happen with the things of the things. We left off with was it Paya, I believe, and I'm terrible with the names right now. That's the only one that I can remember. And Tarn and Yai. Yai, I think. He was drunk. Coming back from like the little celebration, little dinner thing, and Paya was overhearing one of their, or two of their trainers, like talking about the alleged not murder of the other trainer whose body they found or later in last episode. And it seems as though there might be some sort of cover-up in effect, which, you know, is not surprising. So we're going to dive in and just see where things go with that, as well as, you know, hopefully more science. ข้อมูลทั้งหมดของคดีนี้เป็นความลับเอาไว้ก่อนขอข้อมูลให้ผมด้วยครับผู้กองYes, yeah, okay. I was accurate-ish. One of my guesses were accurate. Like, I'm gonna go find my evidence. I'm showing off my tie button allergy. What's it look like I'm doing? So you just left him on the concrete somewhere passed out for anybody to come and find him? Lord, remind me not to be brothers with him. Can you only do it with one paper clip? Like, theoretically, I suppose, but I feel like you need one to hold the other pins in place and another one to, like, kind of jerry-rig and turn levers. I feel like maybe it's not impossible, but very difficult with just one singular paper clip. Not that I've ever tried this. I like the pattern on this shirt. Girl, turn your flash off. And also, you fine as hell. อยากโดนผู้กองอักจับได้แล้วไล่ออกยังไง
สาเหตุการตายระบุว่าจมน้ำเพราะตรวจสอบแล้วว่าในปอดมีน้ำสันนิษฐานว่าคงจะมีการสำลักน้ำในปอดขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ That's how drowning tends to work. Yeah. จึงมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นการฆ่าตัวตาย แต่ผู้กองอาจคิดว่าเป็นการฆ่าปิดปาก แสดงว่าผู้กองอาจจะต้องรู้ว่าหมวดตั้มไปทำภารกิจเกี่ยวกับอะไร แต่ในรายงานคดีบอกว่าตามร่างกายแขนขามีรอยฟกช้ำและมีรอยที่เหมือนถูกของแข็งตี แต่ไม่ได้ระบุว่าสาเหตุเกิดจากอะไร Okay. ถ้าหมวดตั้มถูกฆ่าตายทำไมคนร้ายถึงเอาศพมาทิ้งใกล้ๆบริเวณที่เป็น Maybe they didn't. Maybe it just floated there. Or maybe there's someone involved in the camp. Or maybe they just don't give a fuck. Or it might be a warning. และปลอมตัวไปสืบเรื่องยาเฮ้ยมึงเจออะไร How are we just now noticing that? กูว่าเชือกที่ผูกข้อเท้าหมวดตั้มอะหมวดตั้มไม่น่าจะเป็นคนผูกเองว่ะแล้วมึงรู้ได้ไง The direction of the knot. รู้แล้วกันบอกมา Oh, we just gonna have a cuddle fest? Don't mind us, we just cuddling. Hey, baby. So not very super thorough checks of the barracks. ง่วงแล้วไปนอนได้แล้วไป No, of course. In order to get back to my bed, I have to mount to you. It's the only way to get out of the bed. I couldn't roll the other direction because that wouldn't make any logical sense. Mount. จนกว่ามึงจะบอกกู Y'all better eye fuck each other on this bed. ถ้ามึงไม่ไปก็นอน Okay. ด้วยกันนี่แหละกูต้องการมึงเป็นข้างแบบนี้ Don't threaten me with a good time, sir. ไปกู No, please don't let me go. Hold me tighter. เฮ้ยกูฝึกมา Hold me closer to the dancer. Oh, come on, belly rubs. สรุปมึงจะเป็นหมอนข้างให้กูใช่ไหม He gonna be a something. นอนไปเลยมึงอะไปไหนไอ้หมอนข้างนอนไปเลยมึง You better look fine in this bed, sir. Lord, that is a fine man. ไอ้ทาน เมื่อคืนกูฝันเห็นมึงกับไอ้พญานอนมุกกันอยู่บนเตียงไอ้พญาด้วยว่ะ
มึงนอนดึกๆเลยอะ Well, why are you dreaming about me and this man? Yes. Get me out of your dreams. Also, tell your dreams to mind the business. มากไปเรียนได้แล้ว God, he's so fine. God, he is so fine. God, he is so fine. God, he is so fine. How many times can we say that in one class period? God, he is so fine. นั่งได้ Yes, Daddy. หมวดเปิดหนังสือไปที่หน้า 24 หมวด 4 ความรับผิดในทางอาญา เรามาดูกันว่าการกระทำโดยเจตนาคืออะไรบ้าง การกระทำโดยเจตนาได้แก่ กระทำโดยรู้สำนึกในการที่จะกระทำ การกระทำโดยประมาทไม่ใช่การกระทำความผิดโดยเจตนา Yes, sir. Why are you staring at me? What do you suspect me of? Thighs, praise Jesus. See, I just want to hug him from behind too. You don't have to be so aggressive. It's just a hug I want to give you. ประธานน้ำขอบคุณไม่เป็นไรเว้ย Okay, we besties now. เอ้ยเก่งขึ้นนะพวกมึงอ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยดิ ผมครับผม พยายามต่อไป ขอโทษด้วยครับครู เดี๋ยว Oh, okay, it was something nice. I was worried he was about to punish them for คุณว่า something. ผ่านสัปดาห์นรกแล้วมันจะสบายซะอีก ตั้งแต่เรียนเมื่อเช้านะ ไม่เข้าหัวกูสักอย่าง เป็นตำรวจแค่ถือปืนไล่จับผู้ร้ายก็พอแล้วปะวะ ขอคุยหน่อยดิ Please. เฮ้ย Where are you taking me? เฮ้ย นี่มึงคิดจะทำเชี่ยอะไรเนี่ย มึงไม่อยากรู้ความจริงของโมตั้มเหรอ เรื่องเชือกอ่ะ มึงนั่งลง Not really. มึงไม่เล่น But นะเว้ย มึงนั่งไอ้ทาน นั่ง I don't really want to know more about it. I was fine with what they told me. อาชิต นี่มึงคิดจะทำอะไร มึงอยู่นิ่งไป มึงอยากรู้ความจริงเหรอ นี่ ถ้าหมดตั้งคิดจะฆ่าตัวตายอ่ะปมการผูกเชือกอ่ะ ต้องผูกแบบนี้ แต่ว่ามึงรู้นี่นะ Like I told y'all, the direction of the นี่คือ knot. ภาพที่ได้จากแฟ้มคดี ถ้าผูกเชือกเองกับคนอื่นผูกให้นะปมการมัดมันแตกต่างกัน การที่หมวดตั้มฆ่าตัวตาย แล้วผูกเชือกข้อเท้า Unless he tied it in the front and then shimmied it around to the back. ปมการมัดมันอยู่ด้านหลัง Or he asked somebody to tie his feet up for him before he committed the deed. I'm just playing devil's advocate. กูว่าเราเอาเรื่องนี้ไปบอกผู้กองอัก We need more evidence. Plus, they would know that you snuck แค่ into นี้ไม่พอหรอก into their barracks and looked at พูด the เหรอว่าคดีที่ถูก the case files. แสดงว่าคนที่อยู่เบื้องหลังการตายของหมวดตั้มเนี่ยเขาต้องมีแบ็คที่ดีเราต้องหาหลักฐานให้ได้มากกว่านี้ ถ้าเราจะหาหลักฐานให้แน่นหนากว่านี้เราสองคนมันจะไหวเหรอวะ Together, the two of you can do anything. 5 คนต่างหากเว้ย
เล่าเรื่องที่พวกมึงสองคนรู้มาให้หมด All over my face. What? มึงรู้จักหมวดตั้มมาก่อนเหรอ หมวดตั้มเป็นรุ่นพี่กูสมัยเรียน ตอนที่กูรู้หมวดตั้มตายเพราะการพนันกูก็ไม่อยากจะเชื่อหรอกเพราะก่อนที่หมวดตั้มจะเข้าร่วมกับหน่วยพิเศษหมวดตั้มถือได้ว่าเป็นตำรวจที่เก่งกาจในการจับเว็บพนันและยาเสพติดเลยนะเว้ย แล้วเท่าที่กูสืบจากกูฝึกมาเนี่ยคืนก่อนที่หมวดตั้มจะตาย มีคนเห็นหมวดตั้มแถวบ้านพักแต่ว่าเขาไม่ได้เข้ามางานตัวที่ค่าย ไอ้เข้มนี่มึงก็สืบเรื่องนี้อยู่เหมือนกันเหรอ กูกับธงไทยแอบไปที่บ้านพักของหมวดตั้มมา แต่ว่าบ้านถูกล็อกแถมกุญแจก็มีฝุ่นเกาะถ้าคืนนั้นหมวดตั้มกลับมาที่นี่จริงๆเขาก็ต้องกลับมาที่บ้านปะวะ แต่ถ้าคนที่กลับ So everybody out here is just like, I don't believe a damn thing they said about his death. The whole camp's just out here secretly investigating. งั้นเราก็ต้องเริ่มสืบจากคนที่ปลอมเป็นหมวดตั้มว่าคือใคร พวกมึงแต่นี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเว้ย พวกเราจะเอาเวลาที่ไหนไปสืบวะ ทุกวันนี้แค่ฝึกแค่เรียน ก็ไม่มีเวลาเหลือนะเว้ย Truth. แล้วนี่อีกอย่างถ้าผู้กองอักจับได้ พวกเราอาจโดนไล่ออกก็ได้นะเว้ย เรื่องเนี้ยกูไม่บังคับนะว่าใครจะทำหรือไม่ทำ I'm just saying I'ma do it. Y'all can join me if you want. แต่กูจะทำในเมื่อเลือกที่จะเป็นตำรวจแล้วอะถ้ากูมองข้ามเรื่องนี้ไปอะกูคงไม่สมควรที่จะเป็นตำรวจ You better guilt them. God, that is a งั้น fine กูท man. ถ้าบีทำกูก็ทำ กูเอาด้วย God, I can't handle looking at him. ไอ้ทาน มึงแน่ใจแล้ว ถ้าพลาดขึ้นมา เรื่องที่มึงอยากเป็นตำรวจหน่วยพิเศษ เพื่อสืบสวนเรื่องพ่อมึง อาจจะพังมันก็ได้นะเว้ย คนทำดีก็ต้องได้อะไรดีๆตอบแทนบ้างใหญ่ คิดซะว่าเป็นแบบฝึกก่อนลงสนามจริงไหม Theoretically, yes. I mean, I know your ass can't hear what they were saying from that distance. Maybe you can read lips or something, or maybe you're just suspicious because people are talking to each other. Even though there's like dozens of people in this training camp. You are strangely suspicious of these people. I mean, not that they're not doing things behind your back, but I'm like, they haven't really done anything to warrant this much suspicion. พวกนั้นแจ้งว่าทำของหายที่ชายหาดเลยมาขอดูกล้องย้อนหลังเมื่อ2 คืนก่อนครับ 2 คืนก่อนเหรอ เฮ้ย กูไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดมาแล้ว
วันนั้นกูไม่เจอหมวดตั้ม อะไรนะธงไทยกับเข้มไปขอดูแผนภูมิเกาะเหรอครับ Oh, praise Jesus. Yes, unfortunately, y'all told me that this is not available on another station that does not have the damn blurs. Lord. The crack. Lord, nipples. This is a beautiful series, I swear. Tattoos and... พวกมึงกูกับเบบีอะไปหาข้อมูลมาแล้วเว้ยเบบีบอกเขาไปดิเราหาข้อมูลอะไรมาไม่เห็นหรอวะลองไปหาข้อมูลรูปแบบการขึ้นลงของน้ำทะเลมาแล้วฝั่งอ่าวไทยจะมีรูปแบบการขึ้นลงของน้ำทะเลทั้งหมด2แบบคือน้ำเดี่ยวกับน้ำผสมส่วนฝั่งอันดามันจะมีรูปแบบการขึ้นลงของน้ำทะเลแบบน้ำคู่ See, what y'all can't do is give me like vital information to the plot in a scene where everybody is wet and naked. Because like I can't pay attention to what y'all are saying right now. I'll keep thrusting all these nipples in my face. Oh, nipple. เท่าที่เช็คภาพจากกล้องวงจรปิดในวันที่อ้างว่าหมวดตั้มกลับมาวันนั้นในภาพไม่มีหมวดตั้มนะเว้ย งั้นเอาข้อมูลที่มึงได้มาลองเปรียบเทียบกับคืนที่ฆ่าหมวดตั้มจะฆ่าตัวตายคืนนั้นอยู่ในช่วงมรสุมสมมุติหมวดตั้มฆ่าตัวตายที่หน้าหาดจริงศพไม่มีทางลอยกลับมาที่ฝั่งนอกจากว่าหมวดตั้มจะฆ่าตัวตายที่ท้ายเกาะแล้วถูกกระแสน้ำพัดกลับมางั้นเราก็ต้องที่ท้ายเกาะ Yes, more evidence, less clothing. I agree. มึงคิดว่าเจ้าหน้าที่จะเหลือให้มึงหาอีกเหรอ เอ้าก็เผื่อจมในทะเลไงศพลอยน้ำมาไม่ใช่เหรอไม่ได้ตกมาจากฟ้าสักหน่อยหันจะอี้เฮากับเฮียนมาเหมือนกันเนอะไอ้เข้มมึงเงียบๆดิกูกำลังใช้ความคิดอยู่ I've heard it's easier to think without a towel. It's personal experience. Baby, you're gonna need to do better than that. Because the pillow is only so big, and then all of a sudden your body just goes completely flat into bed. Like, baby, that doesn't look like a person. But I guess we've already seen that they're not doing super thorough barracks checks. Oh, is this Aqua Woman? Or is this the Gyarados talking to her? Talking to him. Oh.
Yes, I would drop my flashlight too. It's not something you see every day. It's not every day you get a real-life siren floating above the ocean calling you in. Yes, go save your man. He's potentially in trouble. Okay, cover it back over in case somebody else comes and does a check. Or, you know, just let him get caught. That's fine, I guess. Like, there's a part of me that's like, yes, you're concerned, snap him out of it. But then there's the other part of me like, hey, you guys snuck out and you're trying to be incognito. Why are you shining light from the heavens all over the sky and screaming on this beach? เสียงมึงใช่ไหมวะ มึงพูดอะไรวะ ตั้งสติหน่อยดิ ไอ้ทามึงเหมือนคนที่อยู่ในฝันกูเลยวะ Because I'm a guardian angel and I keep saving your life. Now please stop talking to mysterious women. We're just making out. พวกคุณก็อวดเก่งกันแล้วเหรอ ไม่ครับ แต่หน้าที่ของตำรวจคือต้องสืบหาความจริงครับ เหรอ แต่ผมไม่เห็นเลย ผมเห็นแต่พวกอวดเก่ง การเป็นตำรวจมันไม่ใช่แค่การเข้ามาเพื่ออวดเก่งอวดฉลาดนะ คุณรู้จักคำว่าหน้าที่หรือเปล่า คุณรู้จักคำว่ากฎระเบียบ รู้จักคำว่าวินัยของการเป็นตำรวจหรือเปล่า Being a police officer means when we've got to cover up a crime, we cover up a crime. แต่ที่เราทำไปก็เพราะต้องการหาความจริงว่าหมวดตั้มไม่ได้ฆ่าตัวตายซึ่งพวกกองก็คิดอย่างนั้นไม่ใช่หรอครับ ผมจะคิดยังไงมันเรื่องของผม ถ้าคุณอยากเป็นตำรวจคุณต้องรู้จักรับผิดชอบรู้จักหน้าที่ของตัวเองแล้วก็ไปทำทุกอย่างให้มันดีซะก่อนสิ่งที่พวกคุณทำคืนนี้ผมถือว่าเป็นความผิดวินัยร้ายแรงและถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ทำผิดกฎระเบียบเช่นวันนี้อีกจะไม่มีการฆ่าโทษพวกคุณ Okay, but why did we wake up the other guys back here? ทันทีทราบ Okay, but we were in bed sleeping. Why'd you wake us up? ทราบ Like, I can understand Tarna and Paya because y'all found them frolicking in the ocean in the middle of the night. But, like, I was in my bed sleeping. Why are you waking me up to yell at me? ผมหมายรวมถึงทุกคนที่ร่วมอยู่ในขบวนการที่ไม่ได้รับอนุญาตนี้ด้วย There we go, I guess. ใครที่รู้ตัวว่าอยู่ในกระดาษปึกนี้ออกมายืนเรียงแถวหน้ากระดาน เดี๋ยวนี้ พวกคุณกระทำการอันหนึ่งอันใดซึ่งไม่ได้รับอนุญาตขัดต่อคำสั่งของผู้บังคับบัญชา What were your orders exactly that I ผมถือว่าเป็ disobeyed? นการกระทำผิดทางวินัยร้ายแรงพวกคุณไม่มีสิทธิ์เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับข้อมูล That's ของ what ทาง I ราช call. กา You ร told me to go find evidence. ถ้าพวกคุณคิดว่าพวกคุณเก่งจริงพวกคุณสามารถสืบหาความยุติธรรมให้กับหมวดตั้มได้
คุณก็ตั้งใจทำหน้าที่ของคุณ ไปสอบให้สำเร็จ แล้วผมจะคอยดู ว่าไอ้พวกที่อวดเก่ง ถามหาความยุติธรรมอย่างพวกคุณ มันจะเป็นพวกดีแต่เห่าหรือเปล่า และเนื่องจากวันนี้พวกคุณทำผิด พวกคุณจะต้องถูกลงโทษ เพื่อไม่ให้เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีแก่ผู้อื่น มองโลกท่าเตรียมปฏิบัติฮูยา Oh, well, this is the punishment. Face down, ass up. Okay. ผู้กองครับ เท่าที่ดูข้อมูลหลักฐานของไอ้เด็กวันนี้หามาได้เนี่ยก็ถือว่าเก่งนะครับ ถ้าในหน่วยสืบสวนคดีพิเศษมีตำรวจอย่างเด็กพวกนี้ก็คงจะดี เก่ง แต่ถ้าไม่รู้จักคำว่าหน้าที่ไม่รู้จักคำว่าวินัย มีไปก็ไม่มีประโยชน์ I suppose. เฮ้ยพวกมึง คือกูขอโทษนะเว้ย ที่ดึงพวกมึงมาซวยอ่ะ ช่างมัน มึงเลิกคิดเรื่องเมื่อคืนได้ละ เรื่องมันผ่านมาแล้ว จริง พวกเรามันแค่อวดเก่ง อวดฉลาด อย่างที่ผู้กองอักว่านั่นแหละ แต่ที่ผู้กองอักพูดมันก็ถูกนะเว้ย การที่เราจะเป็นตำรวจที่ดีได้ เราก็ควรทำให้มันถูกต้อง Even when the rules don't make sense. และมันก็ควรเริ่มจากการสอบให้ผ่านก่อน งั้นกูเนี่ยแหละจะสอบให้ผ่าน แล้วไปตะโกนต่อหน้าผู้กองอ่ะว่ากูคือตำรวจหน่วยสืบสวนพิเศษ You เว้ย get shot in my face any day, baby. Ugh. หาตัวเอ้ย งั้นพวกเราทุกคนมาร่วมมือสอบให้ผ่านกันเถอะ งั้นก็ลุยเลยสิวะฮูยาฮูยา เฮ้ย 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 ฮูยา Oh, God, I would love that view of just all of them circling around me while I'm looking up at them. Oh, God, that sounds like, it just looked like a dream. Oh, not you throwing dirt in my eye, sir! Spit in my face. No, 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 don't spit in my face. Never mind. Take it back. I'm a lady. Ooh, Lord. Ooh, oh, Arsenal. Christ Jesus.เฮ้ย ทำไมมึงจะถ่ายไม่บอกกูก่อนวะ
อ้ยมันนั่งเป็นพระเอก MV ไปได้ ใกล้เวลาเข้าหอนอนแล้วกูว่าคิดอะไรเพลินๆไปเรื่อยอะ คนอย่างมึง มีอะไรต้องคิดมากด้วยเหรอวะ I mean, I keep getting seduced by a siren who looks like you, and then คำถามที่อยากจะ there's a Gyarados monster under the sea โอ้ who โห keeps มาโหมด approaching จริ me. งจังเลยเว้ย ทาน มึงเชื่อเรื่อง ชาติภพอดีตชาติ หรือการกลับชาติมาเกิดอะไรพวกนี้บ้างไหมวะ กูเชื่อนะ หลวงพ่อเคยเล่าให้กูฟังอยู่บ่อยๆ ว่าบุญกรรมของเราในชาติที่แล้ว มันส่งผลกับเราในชาตินี้ เหมือนที่หลายๆคนบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดมาบนโลกใบนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันมีบางสิ่งบางอย่าง เป็นตัวกำหนดมันไว้ มันเรียกว่า สัญญา เช่น เหมือนมึงเกิดมาในครอบครัวของมึง เพื่อนมึง คนรอบข้างมึง ทุกอย่างมันอาจจะมีพันธสัญญากันไว้ตั้งแต่ชาติที่แล้ว อ๋อ งั้น การที่มึงเจอกูชาติเนี้ย มึงจะบอกว่าชาติที่แล้วเราเคยสัญญาอะไรกันไว้หรอวะ I mean, maybe we could have a commitment in this life too. You can play your cards right. แล้วถ้ามันเป็นเรื่องจริง มึงสัญญาอะไรกูไว้ ชาตินี้มึงจะได้คอยตามคอยช่วยกูแบบเนี้ย นี่แหละ คือคำถามที่กูอยากจะถามตอบมากที่สุดว่ามันเหตุผลอะไรกันแน่ Maybe I'm just your good luck charm. ชาติที่แล้ว กูอาจจะเป็นคนร่ำรวยใจบุญ คอยไถ่ชีวิตโคกระบืออย่างมึ Don't ง you call him a cow? สัตว์ Or maybe you call him a หรือชาติ steak. ที่แล้วอ่ะ มึงอาจจะเป็นเมียที่ดี คอยปฏิบัติสามีหล่อๆอย่างกูก็ได้นะ อ๋อ เข้าใจละ โคกระบือที่หน้าตาหล่อๆ แม่งหน้าอย่างมึงนี่เอง Y'all cute. กวนตีนกูเลยกูรอเล่น กูว่ามึงเลิกเพ้อเจ้อเถอะว่ะ แล้วนี่ถ้าฝึกเสร็จแล้ว มึงจะทำอะไรต่อ ถ้ากูสอบผ่าน กูคงมีอะไรที่ไม่น่าเบื่อทำมากกว่าเมื่อก่อน Such as. แล้วมึงอ่ะ ถ้ากูผ่าน กูคงได้ทำในสิ่งที่กูตั้งใจไว้ให้สำเร็จ มึงจะทำอะไรวะ มีเสือกสักเรื่องเลยปะ เอาไป ใกล้เวลาเข้าโรงนอนแล้ว เดี๋ยวก็โดนซ่อมหรอก Oh, we're gonna get punished in ฝึกยิ่งหมาย bed. หัวอยู่ เฮ้ย รอกูด้วย ไอ้ทาน Yes, don't leave him behind. He gonna get seduced by this รายชื่อต่อ this ไปนี้ harlot of the ออก sea. มาด้านหน้า นายพาทรเพลงไทย Hi, cutie. นายยิ่งใหญ่พหนพ Hi, นายพ handsome. ญากมลวิปักษ์ Hey, baby. นายทรงยศวลิวัน นาย Hi, วัน cutie. รักศิลป์ Hey, daddy. ทั้งหมดพุทธยาพัดกำลังอันพุทธยาพัด I guess that face down, ass up punishment position works. Lord. มีอะไร
ผมทำสำเร็จแล้วครับ Who became a boy band. ก็แค่ผ่านการฝึกอย่าเพิ่งได้ใจไปเลย พวกคุณยังไม่เคยเจอสนามจริง สนามจริงมันยากกว่านี้เยอะ ผู้กองไม่อยากจะเชื่อใช่ไหมครับว่าน้ำหน้าอย่างผม5 คนเนี่ยจะสอบผ่านเป็นตำรวจหน่วยสืบสวนพิเศษ ขอบคุณนะครับผู้กอง ผมหวังว่าเราจะได้มีโอกาสร่วมงานกันนะครับผู้กอง สักวันหนึ่งพวกผมจะเอาความสำเร็จมาให้ผู้กองนะครับ แล้วผมจะรอดู ครับผม Okay. Okay, heartwarming moment. Y'all can be civil. ดีใจด้วยเยี่ยม ครับ เยี่ยม Oh, well, I don't get a handshake. Okay, fine. Rude. Gonna go down the line shaking everyone's hands except for us. โล่งเลยวะ ฮัลโหลครับยาย ทานสอบผ่านแล้วนะครับ ทานได้เป็นตำรวจแล้ว ทานจะได้รู้ความจริงเกี่ยวกับพ่อแม่สักที ไว้ทานจะหาเวลาไปเยี่ยมยายนะครับ ดูแลตัวเองนะครับยาย Y'all better look at each other. เฮ้ย ประธานยืมมือถือหน่อยดิ เนี่ย Don't worry, don't worry. I'm gonna just take a dick pic real quick. Something to remember me by. นี่เบอร์กู Okay, I'll send it to you. แต่กูไม่ได้ขอ But I gave it to you. ใช่ไป Talking about I didn't ask for this fine ass man's number. งับสะกดรอยตามกูมา Come on, sunrise, sunset, whatever behind them. Better pull him in close. ที่เธอมีกันเพราะในทุกวันฉันดูสดใส Y'all better look at each other. Oh, come on, soundtrack. Aye, we gonna have sex on this beach? เล่นแบบพวก นี่มึงยังทำอย่างนี้กับกูได้เลยทำไมกูจะทำบ้างไม่ได้ Okay, come on, team verse. เฮ้ย นี่มึงแอบถ่ายรูปกูเหรอ กูจะเอารูปเนี้ยตั้งเป็นรูปสายล้อเข้า But he didn't give you his number. ไม่บอกกูก่อนวะ กูจะได้ทำท่าดีๆไง ดีแล้ว โอเคนะ You better compliment your man. ชอบ I bet you do. แล้วเดี๋ยวกูจะเมมชื่อมึงว่า I ain't give you my number yet. ไว้เดี๋ยวกูโทรหา แล้วเดี๋ยวนัดกินข้าวกัน ถือซะว่าตอบแทนที่มึงคอยช่วยกูมาตลอด ไม่จำเป็นนะ Bitch, ไม่ได้อยากเจอมึงขนาดนั้น lies and deception. This fine ass man gives you his number and says, I'm gonna take you out for lunch or dinner. You go. Okay. No questions asked, sir. Pretend like you don't like this. เฮ้ย
นี่พวกมึงสองคนล้าการฝึกกันขนาดนั้นเลยเหรอวะ ไม่กลับกรุงเทพเหรอ ไปเก็บของกูอยากกลับแล้วไว้เดี๋ยวกูโทรหานะ I mean, if they're finished with camp, does that mean we don't get any more like group shower scenes anymore? Because that's gonna make me sad. Yes, you interrupted a moment. But you're pretty, so it's okay. ไอ้หมอนข้างเหรอ Why are you eavesdropping? Mind your business. It's grown folk business. มึงชอบไอ้พญาใช่ป่ะ ไม่ได้ชอบ Do you see the way he blushed when he says like, no, I don't. Stop it. What do you ชอบ mean? มันมึงก็บอกกู กูจะได้ช่วยปกป้องมันอีกคนไง ไอ้ทาน กูอยากให้มึงมีคนที่มึงชอบนะเว้ยและได้อยู่กับคนที่มึงรัก มึงก็รู้ไม่ใช่หรอ ว่าถ้ากูรักใครอ่ะ คนคนนั้นจะต้องตาย Well, don't love him too hard. Just maybe love him a little. Give him that diet love. แล้วกูก็ไม่อยากเจ็บแบบนั้นอีกแล้ว Maybe he'll just get sick. Also, I'll take it to mean that you don't love me, your brother, because I'm still here. เข้าหน่วยพวกเราไปเที่ยวกันไหม ไปกูฝึกที่นี่มา7 เดือนอ่ะ กูโคตรคิดถึงแสงสีเสียงเลยว่ะ คิดถึงบรรยากาศเก่า เฮ้ยเข้ม นี่มึงคิดถึงกิ๊กเก่าของมึงปะเนี่ย ๆ มึงพูดโดนใจกูนะ แต่มึงทำกูโดนตีน ตอนเนี้ยกูอ่ะมีแค่บีคนเดียวครับ โอ้ย Sometimes this camera work is very shifty and jerky. Like I can feel like someone's walking down the steps, but going backwards. Like, okay, boom. กูเป็นห่วงหลวงพ่อ ทิ้งให้ท่านอยู่คนเดียวมานานแล้ว เดี๋ยวพอเข้าหน่วยก็ไม่มีเวลากลับไปดูแลท่านอีกอ่ะ นี่มึงเป็นคนหนองคายเหรอวะ ใช่ แล้วสรุปเราต้องไปหนองคายปะเห็นพวกมึงแสดงจังเลย จริง เฮ้ย กูสรุปให้เอง ไปแม่งคืนนี้นี่แหละ เดี๋ยวสถานที่กับเวลา กูจะไลน์บอกพวกมึงเอง จัดไป แต่ก่อนอื่น กูขอโทรบอกเมียกูก่อนว่ากูจะกลับแล้ว Hey, wifey. เจอกันเว้ย ไป อย่าเบี้ยวนะพี่ เจอกัน เจอกันเว้ยเรียนจังวะพี่ ทานเจอกัน ฮัลโหลตัวเอง เจอกัน เจอกันมึง เจอกัน กำลังจะกลับแล้วครับ เจอกัน See you. Oh, Lord. What? ชนเว้ย มึงไหวปะเนี่ยทาน ไหวดิ มันขวดเดียวเอง กูเพิ่งมาทำไมอ่ะ ไหวปะเนี่ยมึงอ่ะ ไหวเปล่ามึงเหอะคออ่อนไม่ใช่หรอเข้ม Same girls. Same. มึงนั่งเลยมึงหยับไปมันดิ อย่าไปดิ มึงกินก่อนเลย มาช้าแล้วเนี่ย มึงกินก่อนเลย ใครเป็นแฟนมึง น่าจะปวดหัวหน้าดูนะ สาวๆแม่งลุมขนาดเนี้ย หล่อจริง หล่อก็ไปแซว นี่ฟัง I like that we include he or she. We're not assuming anything about you. ถ้ากูได้รักใครแล้วอ่ะ กูไม่มีทางมองแล้ว พูดถึงแฟนเอ้ยใครอ่ะ โอ้ยังสวยยังสวยโอ้ยัง It's my sister. สวยโอ้ดิยังสวยโอ้ พูดถึงก็โทรตามเลยเหรอ โอ้แซวไม่ได้เลยโอ้ เอาไปไหนอะพี่ยะ ไหน รับสายก่อน โอ้ย หวานจริงๆโอ้หวานจริงๆเลยว่ะเฮ้ย มาชนดีกว่า ไ
Couple my ass. You see how much he's been looking at me during this? Well, maybe he was just pent up. เฮ้ยพวกมึงเอาอะไรอีกวะเดี๋ยวกูไปสั่งให้ กลัวเนี่ยหนึ่ง กลัวด้วยจะหมดแล้วกูเอามา3เลยปะ โอเค3 คนนะ กลับมาไวนะเว้ย เอาเบียร์5 ขวดครับ โทษนะครับ เอาสกอตออนเดอร์ล็อก2ครับ สวัสดีครับ Hi. มากับเพื่อนเหรอครับ อ๋อใช่ Yes. ครับ ดูน่าสนุกดีนะครับ ผมชื่อโอ๊ตนะครับ ทานครับ Nice to meet you, ที่ Oat. รู้จักนะครับ ครับผม Can you hurry up with that beer? อันนี้ผมเลี้ยงนะครับ I was like, ทานสั่งให้กูใช่ไหมขอบคุณมากนะเว้ย I don't trust drinks from people I don't know. Even though they came straight from the bartender, โอ๊ still ตครับ he could be in cahoots with the bartender. ผมคุยกับเพื่อนผมไม่ได้คุยกับคุณ เอ้ามึงสั่งเสร็จยังไปดิ Don't you run off have a conversation with your alleged girlfriend and then come and cock block me, sir. มีลูกค้าต้นอยากขึ้นมาร้องเพลงด้วยกันไหมครับ มีไหมฮะ ผมครับพี่ผมทัดเจ้า It's like, oh, we got open floor karaoke? Yes. I needed a key of B flat major. Let's go. มึงไง อะไร มึงร้องเพลงเพราะ เพราะอะไร จำ วะ ได้กูเคยได้ยินมึงร้อง ถ้ามันได้ไปเดี๋ยวกูไปเอง มึงอย่านั่งพี่ครับโต๊ะนี้ครับ เพื่อนผม ขึ้นมาเลยครับผมขึ้นมาเลยครับ พยาไปแมวมึงนั่นแหละ หรือว่ามึงป๊อต เอาไว้มึง มึงต้องเติมพลังหน่อยเว้ย ทำให้ดู เพื่อนผมครับ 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 Sing for me, Paolo. Make him fall in love. ใครเอาอะไรป้าเดี๋ยวกูไปสั่งให้ เอ้ยของกูหมดแล้วหมดแล้วดิไป กูด้วยกูขอด้วยนะ เอ้ยห้าขวดเลยไอ้ทาน5 ขวดไปเลย I love a good acoustic guitar moment. It wouldn't be a Thai BL series if one of the characters didn't get up on stage to sing for some random reason. ทำดีต่อกันหัวใจฉันสั่นหยุดมันแทบไม่ไหวหลายครั้งที่ดูว่าเหมือนห่วงใยแต่ฉันไม่มั่นใจว่าใช่จริงๆหรือเปล่าไม่อยากคิดไปเองข้างเดียวช่วยเคลียร์กับฉันได้ไหมว่าเธอนั้นคิดยังไงหากว่าเราเป็นเพียงเพื่อนกันอย่าทำให้เข้าใจเป็น Okay, random background vocals coming from nowhere. แค่คิดว่าฉันเป็นเพียงคนหนึ่งไม่ได้ลึกซึ้งเกินกว่าใครแต่หากเธอได้คิดกับฉันกว่านั้นก็พูดมาหยุดสายตานั้นไว้ขอเธอบอกมาชัดๆจากใจกับฉันที เฮ้ยว่าเรามาเล่นเกมกันดีกว่าดีป่ะ เกมอะไรพี่ดีดิพี่ เกมหมุนขวดไงวะเคลียร์ Y'all love you some spin the bottle. ไปแต่กูจะเปลี่ยนกติกานิดนึง ยังไงพี่ ถ้าปากขวดหมุนไปที่ใคร คนนั้นจะถามคำถามใครก็ได้ เอาดิพี่ แล้วถ้าคนนั้นไม่ตอบ ก็ต้องแดกหมดแก้วเว้ย I mean, y'all already look like you're pretty close to being wasted. So I don't know if y'all want to keep going, but what? Live your lives. ไม่ต้องห่วงกูจัดให้น้องรัก So last time we played this, I left you passed out in an alley somewhere while I went to go investigate a dead cop's murder.
ไอ้ทาน เอาเลยพี่ ไอ้ทาน มึงมีคนที่ชอบอยู่ Why is this always your question, brother? Why don't you have any other questions for me? Every time we play this game, this is all y'all want to know. ไม่ตอบ โอ้ อะไรวะ ไอ้ทาน Y'all leave me the fuck alone. พูดอีกแล้วเหรอเอาเว้ย เอาเว้ย ไอ้ทาน สเปคที่มึงชอบเป็นแบบไหน อยู่แถวๆนี้หรือเปล่าวะ My type is nice and sweet. Done. Girl, you could have just described personality traits. ไอ้ทานดิ If y'all don't leave me the fuck alone, yes, my God, your liver is gonna shut down. แกล้งมันดูสภาพมันดิแม่งหน้าแดงหมดแล้วเนี่ย งั้นกูไม่ถามไอ้ทานก็ได้ถามมึง จำชื่อสลับมาแล้ว นั่งก่อน ว่าฟังนะพยาถ้าคืนนี้มึงพาใครในโต๊ะนี้กลับได้ มึงจะพาใครกลับวะ I choose you ตอบดิ and him and him and him. Better stare at each other from across the table like you're the only people in this bar. Please don't throw up. Please don't throw up. You're gonna throw up, aren't you? I'm gonna do these close-ups on these freshly glossed lips, yes. Oh, he gonna throw up. กูจะตอบว่าอะไรวะ Yes, you shouldn't. Because apparently none of y'all know your fucking limits. ตกใจหมดเลยนึกว่าเต็มขากูแล้ว Well, you had it coming. มันสองคน หวังไหมเนี่ย Not the sink. Take him to a toilet. I feel like the sink drain is not wide enough to handle any matter that might come up. Take him to a toilet, please. นั่งเลยนั่ง นั่งแล้ว นี่ไหวปะเนี่ย ไหว ถ้ามึงอยากรู้สึกดีนะ กูมีนี่ ช่วยมึงได้ Hashtag product placement. Oh, we got that label cleared up close to camera. It's the first product placement I've noticed. Oh, see, now this is a Thai series. อาปากกิน You feel better now? เป็นไง ดีขึ้นไหม Did that drink do your taxes? ดีดีเอาน้ำไปอีกสักนิดจะได้ตื่นน้ำอีกสักนิดไปไล่ของมึงไปชอบกวนตื่นกูจังเลยนะมึงปล่อยกูเลยนะครับ ไม่ กูไม่ปล่อยมึงหรอกกูจะจับมึงไว้ให้แน่น But could you do this when you're sober though? คุณไฟจะเล่นกันไหมกับคุณไฟพิษมันแรงนะ Don't you threaten me with a good time, sir. สู่หัวใจ Oh, I'll reach my heart. หัว Oh. ใจหัวใจหัวใจหัวใจ ดูดเลยโอ๊ยเป็นงอแงเหมือนเด็กชิบหายเลย Yes, yes, he is. กูให้รางวัล I swear to God, if he drops to his knees, I'm gonna lose it. Can we sober him up first, though? If I remember from the little preview you saw at the end of the last part, his brother's gonna come in and interrupt.
มึงเป็นอะไร Forehead kiss is fine. มึงมีสร้อยนี้ได้ยังไง สร้อยพระรอดเนี่ยเหรอ เหมือนเลย เหมือนอะไรวะ เหมือนสร้อยพระรอดที่กูให้เด็กผู้ชายคนหนึ่งไว้ Come on, history. มึงเคยให้สร้อยพระรอดกับเด็กผู้ชายเหรอ ตอนไหน เมื่อไหร่ ไอ้ทานมึงบอกกูสิ ตอนที่ ตอนไหน It's like, it's night time. เอาไอ้ทานโอ๊ย Yep, now he just dead weight. นั่นก็เฮ้ย ไอ้ทาน มึงบอกกูดิ ที่ไหน ไอ้ทาน Oh, Lord. I mean, I can see how this would look incriminating. You fat crotch pressed all up on him like this. คือมันไม่ใช่ที่พี่คิดพี่มาก็ดีแล้ว ไอ้ทันมาภาพตัดไปแล้วพี่ทำไงดีอะ กูว่าแล้วถอดต่อช็อตขนาดนั้น Yeah, I wonder why. กูคิดแล้ว Or he's gone too. Jesus. ไปส่งมาที่คอนโดด้วย เฮ้ย กูก็เมาเหมือนกันพี่ใหญ่ Bitch, all of y'all are drunk. Right now, you seem to be the most sober. But that's not an invitation to drive, because y'all been drinking. Yes, call a cab. โอ้ยหนักจัง พี่ใหญ่ เดี๋ยวไปไหน Ass. ไปกูรอพี่แม่เดี๋ยวรถมากูบอกไอ้ทานน้องกูถามเพื่อมึงนะน้อง So, I appreciate you trying to be a good wingman, but sending your drunk brother home with some man, I mean, not just some random man, obviously he likes this man, but still, it's not the look we want. พี่ใหญ่กลับมาด้วย ไม่อยากนอนคนเดียว กูก็นอนเป็นเพื่อนมึงไงล่ะมึงลงก่อนเดี๋ยวซี่อยู่มึงลองนี่ก่อนโทษครับลองนี่ก่อน Girl, sit him on the stairs or something. Don't have him lean post up against this. ใครวะ พี่หมอชโลธร Who are you? โทษนะครับ Hello. But who are you? But hello. But who are you? Oh, yes. We can let it play a little bit more. Praise Jesus. Okay. Okay, this was another fun episode. It wrapped up the whole training arc a lot faster than I had anticipated it, because honestly I don't even know how many episodes this series is supposed to be, but I felt like we were going to be like in the police academy a little bit longer, and like the graduation was going to be one of like the big final steps, or maybe like a mid-season sort of step, and then but we're done with training camp. They are on the special forces, or not special forces, that's Mortal Kombat. We're on the special task force and whatnot, which okay, last episode 1, because when I was looking at some of the training, I'm like, this is intense. Like, my God, the police training is intense for just being a regular old police officer. And there are so many people in the comment section like, hey, that's just how in my country that's how it is. Over here, I know in the US you just guys have a couple months of training, blah blah blah, like, but in other parts of the world we years and years of this, that, and the other. And I'm like, I understand that, but like the intense, like almost torture type training, I'm like, this seems a bit much for your run-of-the-mill cop, because that was the impression I was under, that they were just in police training. But then as we got more through the episode, it's like, okay, it's not just regular police training. They're well, I mean, that portion of it was, but then it's like, okay, they're training to potentially get into this special
investigation unit, where it's like, okay, that's a little bit more of a specialized, you know, task force. Like, okay, you need some more specialized skills and training. So I'm like, okay, that makes sense. So seeing the training and what they were working towards, it makes sense. But people who are like coming at me talking about I'm crazy because this is how all police officers are getting trained all over the world, I'm like, y'all, I don't know what the hell is happening in all these other countries, but I don't know what regular, like, if I was just going to be a regular police officer out here pulling people over, writing them tickets, you know, this, that, and the other, I don't know why I would need any of that sort of ice bath torture training, head buried in the sand. Like, none of that makes sense for regular run-of-the-mill police training. But specialized forces, yes, absolutely makes sense. But we finished that, and they've all made it to the special forces, and I'm gonna keep saying special forces because that's what's stuck in my head now. But yeah, there are still a lot of questions that I have, but I'm not too worried. I'm sure I'm going to get my answers at some point. But there are some things, little pieces that I'm like semi putting together in my head, and where I'm like, I don't know necessarily if these pieces are supposed to fit together like this, or if I'm just pulling at straws, but we're just going to put them together and see what happens, get some more information, see how things go. But so things I've learned from this episode, Tarn wanted to become a police officer or join the special investigation unit so he could investigate what happened to his parents' death. They died somehow, and I'm assuming the reasoning he got was not satisfactory, so he wants to investigate, see what actually happened to them. Also, he's got this potential past connection with Baya. We discovered with this amulet, and also with this Aqua Woman person, specter, siren that he keeps seeing, and it keeps luring him into the water. I don't know if she's supposed to be friend or foe. I don't know if the Gyarados didn't come up in this episode, but I don't know if that was supposed to be friend or foe. So I'm not entirely certain yet. We'll have to wait and see. But there's some sort of connection. And I guess he kept giving this amulet to this kid when he was younger. I'm assuming it's a protective amulet, which just goes hand in hand. He's always been here protecting Baya. What this connection was they potentially had as children that they forgot each other or didn't know. Don't know. We'll explore that, I'm sure. I am sad at the fact that they did graduate, so I'm imagining that there's not going to be any more large group shower scenes. Even though they blurred everything out still, my eyes can see well enough. I get the general shape of what's happening there. And even when it's blurred, some of them have, as you guys like to say, the lowest towels in Thailand. It's like those towels are hanging so low on the hip bones. I'm like, praise Jesus. So I'm sad that we potentially may not be getting any more of that. But I do enjoy the general chemistry between Tarn and Baya. Yeah, there's something sweet but also playful about just their general interactions that just feels I enjoy watching them. I enjoy watching them together, and I'm like, oh, I cannot wait for the time when these men start making out with each other soberly. I'm so glad that the whole drunken shenanigans did not go down that same damn trope we've seen far too many times. I'm like, please leave the drunken kisses trope in the past. We do not need to start promoting that. Like, please, my God, let the first kiss just happen consensually, for the love of God. So I'm glad that it did not go that route. Instead, we kind of subverted into something else. But yeah, I cannot wait for when they actually reach that point in their relationship, when they start getting all kissy wissy, and who knows. There's part of me that's like, they're probably not going to have any like intense like sex scenes or anything like that. Not that we need that. Y'all know I've been here so many times. We don't need that in order for a series to be good. But I also do like watching hot men do gay shit. I've said that a million times over too. And this series has not been afraid of like,
simulated nudity, or, playing around with the idea of there being nudity on screen. So maybe they'll be okay with doing a little heavy petting session or something. We'll see. But yes, I would love to see them do the kissy faces stuff, because they're beautiful men, and I love seeing hot guys do gay shit. I say this all the time. I find the dynamic between them and their head trainer very interesting, because again, like I was saying last episode, the head trainer obviously doesn't believe that the other officer who was committed suicide actually did it himself. It feels like there's some sort of foul play in picture, but he doesn't have enough evidence, and he while he would love there to be more evidence, he would love these guys to find the evidence and this, that, the other, he's still training them hey, even though your brain and your heart is telling you you're doing the right thing, and you may be doing the right thing, you still have to remember that you are an officer of the law, and there are protocols, there are rules and regulations and whatnot, and there is a manner to go about doing this. You can't just fly off the handle and say, hey, this is what happened, and just start going and investigating. There is a way to do it while still obeying the rules of the law, or while still maybe flying under the radar, because you don't want to, if there are people trying to cover stuff up, last thing you want to do is alert them that you are trying to dig up whatever they're trying to cover up. So if you start going about it through all these unorthodox methods, that's more likely to alert these people. Whereas if you learn how the system works, and you learn how to use the system how to navigate through the system to find what it is you're trying to find, you'll have probably a much more successful time of getting this evidence or uncovering this without potentially coming across all these roadblocks along the way. That may not have been the lesson he was trying to teach, but basically there's a process flow. Don't just fly off the handle and just say, I'm gonna do this because my head tells me this. There are rules. There are still rules, and you still gotta, follow these rules. Otherwise, you might end up just getting kicked off the force, this, that, and the other. So, yes, while you have good skills and whatnot, you still need to learn how to follow the rules and whatnot. So, it's an interesting dynamic. And once they finally graduated and, yep, they joined the force, you could, even though he didn't specifically say the words, you could kind of see in his face that he's, happy that it was them. He's okay, good. I'm happy about this. Still can't say, let's go, find out what happened to, my colleague, but I'm happy about this. It's interesting. Very interesting dynamic. What else? I played some more Spin the Bottle, and everybody was picking on poor Tarn. I'm Lord, y'all really had it out for him. And then we ended the episode with whoever this was rolling up in this car. I guess Tarn knows him. He knows Tarn. We don't know who the hell he is, what role he's about to play. So interested to see where that takes us. And yeah, it's fun. It's a fun show. I still don't know exactly where we're heading, what relevance certain characters or plot points have yet, but it's a fun ride. I'm enjoying the ride we're on. I don't need all the answers right now. It's just fun experiencing it as it comes along. So I hope you guys enjoyed this reaction. If you did, don't forget to like, comment, subscribe, share, turn on notifications to be notified when all of my shenanigans get posted. Anything else you'd like me to react to, be sure to leave it down in the comments. I'll get to it as soon as I possibly can. If you'd like to support the channel in other ways, you're more than welcome to join us over on Patreon. You don't have to, but you're more than welcome to if you want to. I'll see you guys in my next video. Love ya. Mwah. Stranded here, stranded here, stranded.
stranded here, stranded